Сабақ дайындығын тартымды жасай алмау, атағалу емтиханнан өт алмау – мұғалімдердің қазіргі ең басты қиыншылығы. Қызмет іздеу барысында офис біліміміздің таяздығынан көптеген қызмет орындарының есігін де аша алмадық. Кеңсе автоматтастыру біліміміздің жетерсіздігі қызмет барысында өз ролымызды сәулелендіруде көп кедергі болды. Ал сіз компьютер білем дейсіз. Алаңсыз болыңыз. Кеңсе автоматтастырудан 180 мысал сіздің барлық қиыншылықтарыңызды шешеді. Айқын компьютер үйрену құралы.